Ko e Hea mo e Fonu. Ko e fepale ʻa ʻĪsope. Ne futa ʻaki ʻe he hea ʻene veʻe vave ʻo manukiʻi e veʻe tuai ʻa e fonu. Meʻa fakaʻofa moʻoni ko e tuai hoʻo ngaʻi. Kae tala ange ʻe he fonu, ʻOku ke veʻe oma ka te u lakasi ʻe au koe ka ta lova. Kata e hea mo tala ange, ʻA koe, ke ke lova mo au, ta lova ange. Ne maau mai e fanga manu ʻo mamata ka na lova. Kamata pē kuo lele muʻa e hea ʻo aʻu ki he vaeua, teʻeki pē ʻasi mai e fonu ia. Mahalo ʻoku sai ke u mālōlō hē, ka fakalaka e fonu te u tuliʻi pē ʻe au ʻo laka ai. Ne tō atu e hea ʻo mohe, kae fai atu pē fonu ʻo fakalaka ke fai mo aʻu. Ne ʻā hake e hea ʻo ʻilo kuo muʻa e fonu ai. Tuai e kemo ʻene oma atu ʻo aʻu ki he laine, ka kuo tōmui, he kuo ʻosi tuʻu mai e fonu ia, kuo ne maʻu e lova. Fekau. Tuai kae pau. ʻOku ʻikai ko e lova pē maʻa e veʻe vave. ʻOua ʻe manuki ki ha vaevaeʻanga ʻo taha.